Neej neeg tiam tshiab, txoj kev sib hlub nyob rau hauv nroog. Nyob rau zaj no tsuas yog ua los tsim kev lom zem xwb. Thov ib tsoom phooj ywg los yog tsoom mloog sawv daws tsis txhob xav mus rau tej yam uas tsis zoo. Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws huv tib si. Zoo siab hnub no peb kuj rov tau los sib ntsib nyob rau saum huab saum cua no lawm thiab. Yog li vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog sawv daws yuav pub nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis los koom nrog rau kuv txoj kev tham hais txog neej neeg kev sib hlub nyob rau saum huab saum cua no ib me pliag tom ntej no thiab. Nyob rau zaj neej neeg no kuj yog muab los ntawm ib tug txiv ntxawm. Tus txiv ntxawm no nws kuj hais tuaj hais tias, me kwv los yog me tub, koj sim muab kuv txoj neej neeg uas kuv thiab kuv tus poj niam nrog rau nws tus phooj ywg lub caij lub nyoog thaum uas peb tseem mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog coj los tham rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog seb. No mas tsis yog hais tias yuav muab coj los tham kom ib tug twg rhuav ib tug twg ntsej muag, tab sis tsuas yog muab coj los tham tsim kev lom zem rau txhua leej txhua tus mloog xwb. Yog li tus txiv ntxawm no nws kuj muab tuaj xws li nram no hais tias, nyob rau ntuj qub qab thaum uas kuv thiab kuv tus poj niam peb tseem tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog. Lub sij hawm ntawd mas ua li hais kuv thiab kuv tus poj niam wb mas yeej yog hluas nkauj hluas nraug swm swm nyob pem zej pem zos tuaj mus kawm ntawv kawm ntawv ua ke xwb. Tiam sis lub caij ntawd ces peb tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog ces ua li hais tuaj xauj hauv phav tuaj xauj hoob thiaus nyob xwb. Yog li lub caij ntawd los peb tuaj kawm ntawv nyias kuj kawm nyias ib hoob lawm. Yog li kuv tus hluas nkauj ntawd nws thiab nws tus phooj ywg nkawd txawm xauj tau ib lub hoob nyob ua ke. Ua li hais kuv mas kuv yeej nyob ib hoob tab sis kuv yeej tuaj nrog kuv tus hluas nkauj ntawd noj nyob ua ke pw ua ke nyob hauv nws hoob, rau qhov wb yeej ib txwm sib tham swm swm nyob rau pem zej pem zos lawm thiab. Ces lub sij hawm peb txawm nyob nyob los muaj ib hmo lub sij hawm ntawd peb tab tom noj hmo tag, ces kuv tus hluas nkauj ntawd nws txawm mus pw rau tom nws hoob ua ntej lawm. Ho kuv tus hluas nkauj ntawd tus phooj ywg no ces nws ho pw thaiv ib nyuag qho ntaub, nws pw rau tom ntej tom no ces mam li mus txog rau tom kuv tus hluas nkauj hoob pw, vim hais tias kuv yeej niaj hmo tuaj nrog kuv tus hluas nkauj pw xwb ces nws yeej pw nws ib hoob, ho kuv tus hluas nkauj nws yeej pw nws ib qho. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txawm tab tom mus da dej. Lub sij hawm thaum kuv mus da dej los ua li cas kuv tab tom yuav los nkag mus rau tom kuv tus hluas nkauj hoob, kuv saib kiag rau ntawm kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg nws lub txaj pw, qhov li ntawd nws thaiv daim niag ntaub xwb ces daim ntaub swb tag puag nram no muaj ib qho khoob thaj tsam li ib nyuag mev los yog tias ib nyuag txhais npab ntawd. Ces kuv txawm ntsia mus rau hauv tus phooj ywg ntawd lub txaj qhov chaw uas nws pw. Ces ua li cas tus phooj ywg ntawd hnav tib daim me tiab nyias nyias, nws txawm muab yaws tij txij ntua pem nws lub mis duav. Kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg ob lub mis ces su vooj tuaj. Thaum no nws yeej tsis hnav lub ris xuab li thiab, nws ces pw tib tug liab qab ploog, muab daim tiab yaws txij ntua puag pem duav ces pom txij ntua nws lub pawj. Hais ncaj qha yam lo lus tsis txaj muag, pom kiag nws qhov khoom lawm ntag. Ntsia ces tib qho su dawb paug rau ntawd yeej tsis tuaj plaub li thiab ntag. Kuv txawm pom li ntawm no ces kuv txawm xav zoj hais tias, ua cas kuv hluas nkauj tus phooj ywg yuav haib ua luaj, ua li cas nws pw yuav tsis rub qhov rooj kiag li. Ces kuv cia li ua ib siab nkag mus nrog kuv tus hluas nkauj pw lawm. Thaum no ces kuv cia li txawm muaj txoj kev xav rau kuv hluas nkauj tus phooj ywg no. Kuv txawm xav hais tias ua li cas nws qhov khoom yuav mus zoo ua luaj. Yus pom tas lawm ces yeej ua rau yus xav nraim rau hauv yus lub siab. Thaum no kuv hluas nkauj los nws kuj pw tib pob ntawm ib sab thiab, tiam sis ua li hais yam zaub uas yus noj noj lawm ces zoo nkaus li muaj ntsis rhuav lawm thiab. Kuv tus hluas nkauj no yeej yog ib tug hluas nkauj siab zoo zoo, wb sib tham los tav ntuj niam no los kuv yeej tsis tau hnov nws ib lo lus cem kuv, ib lo lus hais phem rau kuv li. Nws yeej hais lus zoo zoo, hais lus luag ntxhi rau kuv li ntawm no tas li xwb. Wb ib txwm ua nkauj ua nraug los tav ntuj no, nws yeej hais lus zoo zoo thiab hlub hlub kuv nkaus xwb. kuv thiaj li txawm los puag nkaus kuv tus hluas nkauj lub xub ntiag los kuv pheej xav txog kuv hluas nkauj tus phooj ywg lub me cev uas nws pw liab qab ploog rau saum txaj, ces ua rau kuv txawm cia li muaj siab zuj zus rau tus phooj ywg no lawm. Nyob li ntawm tus phooj ywg no los zoo li nws kuj muaj siab rau kuv lawm thiab. Lub caij nyoog thaum kuv tus hluas nkauj nws tsis nyob lawm ces nws mus ntsis thab kuv, nws nyiam nyiam los hais lus ze ze rau kuv thiab. Tej thaum nws kuj los zaum ze ze ntawm kuv ib sab mas nws los ntsia kuv nruj nruj, nws ob lub qhov muag yeej tsis ntsais kiag li. Kuv hluas nkauj tus phooj ywg no, nws nyiam coj tus cwj pwm zoo li no, nws pheej ua li no rau kuv thiab, ces thiaj ua rau kuv muaj siab rau kuv hluas nkauj tus phooj ywg no. Muaj ib hmo, kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg no nws tseem saib ntawv rau hauv nws qhov chaw pw, nws kuj tsis thaiv daim ntaub. Peb noj hmo tag kuv hluas nkauj sab sab, nws tias nws mus pw rau tom txaj lawm, nws thiaj li txawm mus pw rau tom wb hoob txaj lawm. Kuv mam li los da dej, kuv da dej tag kuv los ua li cas kuv hluas nkauj tus phooj ywg tseem saib saib ntawv, kuv thiaj li los zaum nrog nws tham. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias koj kawm ntawv zoo li cas xwb, puas nyuaj thiab? Lub sij hawm ntawd nws thiaj li txawm teb rau kuv hais tias ntuj, kuv ces tsis nkag siab tej no kiag li os, xyov tej qho no es nws yog dab tsi kuv yeej tsis paub kiag li, koj puas kam qhia rau kuv? Kuv hluas nkauj tus phooj ywg no txawm hais li no rau kuv, ces kuv txawm los zaum nrog nws saib ntawv. Wb saib ntawv ua ke thaj tsam li peb plaub caug nas this xwb ntag, ces nws txawm cev tes tuaj kov kuv lub me pob hauv caug rau kuv txhais ncej puab. Kuv hais rau tus phooj ywg no hais tias koj ua dab tsi li koj na, koj ua li koj ces ib pliag ces kuv cheem tsis tau kuv, ces kuv ua li cas rau koj ntag hos? Kuv hluas nkauj tus phooj ywg thiaj li hais rau kuv hais tias yog koj ua li cas ces haj yam zoo xwb. Koj puas paub hais tias koj yog ib tug neeg uas zoo nraug heev li, kuv nyiam koj heev li. Kuv yeej paub hais tias koj yeej yog kuv tus phooj ywg tus hluas nraug, yeej tsis tsim nyog kuv yuav hais lo lus no rau koj, tab sis mas kuv cheem tsis tau kuv lub siab, kuv yeej pom koj zoo nraug tiag tiag li, kuv thiaj li hais li ntawm no rau koj. Kuv hluas nkauj tus phooj ywg txawm hais li no rau kuv, thaum no nws txhais tes txawm cia li maj mam swb maj mam swb rau nram kuv pob tais, nws txhais tes ces chwv kiag chwv kiag kuv ob lub me noob qes. Nyob rau thaum no kuv qhov khoom cia li sawv tuaj. Kuv qhov khoom cia li sawv tuaj ces kuv cia li hais rau kuv hluas nkauj tus phooj ywg hais tias kuv los yeej ib yam thiab, koj yeej zoo nkauj heev li, kuv yeej nyiam koj heev li. Hmo ib kuv los pom koj pw liab qab rau saum txaj, kuv yeej muaj siab rau koj lawm. Koj tej me khoom mas tsam yuav haib tshaj plaws li os. Kuv txawm hais li ntawd rau kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg, nws txawm hais rau kuv hais tias puas tiag mas, kuv tej khoom puas haib npaum li koj hais na? Ntshe koj lam dag kom kuv zoo siab xwb pob. Nws txawm cia li hais li no rau kuv, ces thaum no kuv lub cev kub zuj zus tuaj, kuv txawm txav ze zuj zus rau nws, ho nws los kuj txav ze zuj zus tuaj rau kuv. Wb thiaj li cawm, wb thiaj li txawm sib npuav qhov ncauj. Wb zaum rau ntawm lub txaj nws kawm kawm ntawv xwb, tab sis wb cia li sib khawm sib nwj sib hnia, sib npuav qhov ncauj. Kuv cia li cev loo tes tsij nkaus rau nws lub puab tais, thaum no kuv mus kov kiag rau nws lub me pawj los nws yeej cev loo tes tsij kiag rau kuv lub puab tais, kov kiag kuv tej noob qes, kov kiag kuv tus noov lawm thiab ntag. Thaum no ces wb sib npuav qhov ncauj saud, ho nws ces muab kuv tus noov hlob mus hlob los, nyem mus nyem los, ho kuv los yeej tsij tes kiag rau nws qhov khoom thiab kuv yeej tsij mus tsij los thiab. Thaum no kuv ib ce los kub, ho nws ib ce los kub, kuv tej me kua los yeej tawm, ho nws tej me kua los yeej ntws si tawm los. Nws lub me qab lws ris ces ntub npliag nplaws lawm, ua rau kuv cheem tsis tau kuv tus kheej los. Thaum no kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg hais tias zoo li no ces koj muab rau kuv nawb. Ces nws thiaj li txawm hais rau kuv hais tias ib tsam koj tus hluas nkauj pom thiab koj tus hluas nkauj sawv los xauj ne. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias yog li koj tos kuv mus saib seb kuv tus hluas nkauj puas tau tsaug zog tso. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv thiaj li sawv los mus saib rau tom wb qhov chaw pw, ua cas kuv tus hluas nkauj pw saum txaj tsaug tsaug zog lawm. kuv thiaj li muab lub me rooj txag liaj kiag rau sab nraum no, kuv thiaj li los nrog nws tus phooj ywg pw. Thaum no wb thiaj li nce hlo mus pw rau saum txaj, thiaj li muab khaub ncaws hle tag nrho, ces kuv thiaj li caij loo nws sab saud. Thaum no kuv nrog nws pw mas nws ntsaj tsheej sab suab, nws hais rau kuv hais tias, koj mas txawj ua zoo nyob tshaj plaws li, thiab tsis tas li ntawd los cas koj khoom haib ua luaj. Kuv tus phooj ywg tau koj mas ntshe nws yog ib tug neeg uas hmoov zog heev li. Kuv xav kom kuv tau ib tug hluas nraug txawj hlub poj niam thiab txawj ua zoo nyob npaum li koj ua rau kuv. Tus phooj ywg ntawd txawm hais li no rau kuv, kuv thiaj li txawm teb rau nws hais tias, es twb muaj kuv ne. Yog hais tias kuv ntxim koj lub siab tiag thiab kuv yeej zoo txog koj lub siab tiag, ces koj kuj ua kuv tus kiag xwb. Nws thiaj txawm teb rau kuv hais tias, kuv xav ua koj tus, kuv xav kom koj hlub kuv ib yam nkaus li koj hlub kuv tus phooj ywg, kuv xav tau koj txoj kev hlub. Tab sis mas koj twb yog kuv tus phooj ywg tus hluas nraug lawm, es yuav ua li cas kuv thiaj li yuav tau koj los yog kuv li? Thaum no sib muaj siab lawm thiab, ces kuv txawm hais rau kuv hluas nkauj tus phooj ywg hais tias, tsis ntshai, yog koj nyiam kuv tiag, ces koj kuj nyob nrog kuv li no kom ntev ntev, kuv mam li muab txoj kev hlub rau koj txhua txhua hmo. Ib zaug no kuv tus hluas nkauj nws tsaug tsaug zog thiab, nws hais tias nws nkees nkees li lawm, kuv tsis zoo muab txoj kev hlub rau nws li. Yog li kuv yuav muab kuv txoj kev hlub zoo zoo ntawm no rau koj txhua txhua hmo, yog hais tias koj kam, kuv yuav ua rau koj zoo nyob kom txaus nkaus li qhov koj ntshaw. Kuv hluas nkauj tus phooj ywg ces ntsaj tsheej sob rau kuv hais tias ua cas yuav zoo ua luaj li. Txawm hais tias nws tsis tau kuv ua nws tus txiv los tsuas yog txhua hmo nws tau kuv txoj kev hlub, nws tau kuv nrog nws pw, muab nws ua li ntawm no tag, kuv mam mus pw, ces nws mam pw, nws yeej txaus siab kawg. Kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg nws yeej hais li no rau kuv. Thaum no muaj siab dhau lawm ces kuv muab nws ntxais nws tej me khoom, kuv muab nws noj nws tej me khoom ua nws txaus nkaus, kuv ho nce noj nwj los rau pem nws tej me caj dab. Kuv sib zog ntxais kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg no sab niag caj pas ntawm qab pob ntseg, kuv muab nws ntxais ib qho ntawd ces doo ntshav kiag. Wb sib ua tag nrho, thaum no kuv zoo siab hlo, nws los zoo siab hlo lawm thiab. Ces kuv mam li mus qhib rooj txag mam los nrog kuv tus hluas nkauj pw. Kuv nrog kuv tus hluas nkauj pw ces tag kis lig lig kuv yeej tsis sawv kiag. Kuv tus hluas nkauj twb sawv los ua tshais siav tag, kuv tus hluas nkauj mam los tsa kuv hais tias lig lig lawm kom kav tsij sawv, ua li cas kuv yuav sawv lig ua luaj. Tab sis kuv tus hluas nkauj twb tsis paub hais tias nyob rau hmo ntawd nws tus phooj ywg wb muaj txoj kev hlub txaus nkaus li lawm. Wb ua ib tag hmo nkaus kuv mam li los pw, mas sab kuv tshaj plaws kuv lub zog laug ntaug tas li lawm. Kaj ntug kuv thiaj tsis xav sawv los kuv tus hluas nkauj yeej tsis paub. Nws tus phooj ywg los ua li hais pw kaj ntug yeej tsis sawv ib yam li thiab, ces kuv tus hluas nkauj thiaj txawm mus tsa tsa nws, mus tsa tsa nws, nws thiaj li mam sawv los. Ces nyob rau thaum no kuv mam li sawv los thiab, ces wb mam li mus ntxuav muag, wb mam li los zaum rau ntawm lub rooj noj mov. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj txawm hais rau nws tus phooj ywg hais tias, ua li cas hnub no koj yuav mus sab ua luaj li? Txhua txhua hnub koj twb tsis sawv lig li no ne. Ces nws hais no rau nws tus phooj ywg, nws tus phooj ywg thiaj li txawm teb nws hais tias, twb yog nag hmo es kuv ua ib hmo lig lig kuv mam pw es tag kis no sab dhau lawm ces kuv thiaj li tsaug tsaug zog. Kuv tus hluas nkauj hais tias, yog koj ua dab tsi es koj yuav ua lig tag npaum na? Ces tus hluas nkauj thiaj hais tias, tsis yog ua dab tsi os, tsuas yog hais tias kuv saib kuv cov ntawv es ua kuv cov ntawv xwb os. Kuv ua ua kuv cov ntawv es lig lig kuv mam pw, kuv thiaj li sab sab xwb. Kuv tus hluas nkauj txawm teb rau nws tus phooj ywg hais tias, txawm ua li cas los nco ntsoov yus tus kheej thiab, nco ntsoov hais tias yuav tsum so kom txaus pw kom txaus yus thiaj muaj lub dag lub zog, es tsis txhob nyob lig lig li ntawd ib tsam muaj mob rau yus tus kheej. Kuv tus hluas nkauj txawm hais li no rau nws tus phooj ywg tas ces nws txawm hais tias, ua li kuv paub lawm, lwm hmo kuv mam tsis txhob nyob lig lig. Kuv tus hluas nkauj txawm hais li ntawd tag, kuv ho nyob rau ntawm kuv ces yeej tsis hais ib lo lus li. Yog li ntawd peb thiaj li txawm noj mov, peb noj noj mov txog ib tog, Ces kuv tus hluas nkauj mam li ntsia mus rau nws sab pob ntseg, nag hmo kuv muab nws ntxais dooj tsav tag. Kuv hluas nkauj pom ces kuv hluas nkauj txawm hais rau nws tus phooj ywg hais tias, ua li cas koj qhov ntawm ko ho raug mob, ua li cas koj sab caj pas ntawm ko dooj ntshav tas li? Ces thaum no tus hluas nkauj tsis pom qab hais lo twg, kuv los tsis pom qab hais lo twg, kuv ntsia ntsia tus hluas nkauj ntawd, nws los nws ntsia ntsia kuv xwb thiab. Ces nws txawm teb rau kuv tus hluas nkauj hais tias, es twb yog nag hmo nruab hnub kuv mus kawm ntawv kuv tsis ua zoo saib, es kuv tus phooj ywg ua tsoo xwb es thiaj li doog ntshav lawm. Ces kuv tus hluas nkauj txawm hais rau nws tus phooj ywg hais tias, ua dab tsi los maj mam saib me, ua cas nag hmo kuv twb tsis pom doog ntshav, es hnub no yuav mus doog ntshav loj ua luaj. Ces tus phooj ywg thiaj li txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, tej zaum ntshe nag hmo tsis tau pom, es pw ib hmo tag kis no thiaj li pom doog xwb. Nws hais li no rau kuv tus hluas nkauj los kuv tus hluas nkauj nws yeej ntseeg. Thaum ntawd ces kuv tsis pom qab hais lo lus twg, kuv ntshai tas zaj tas zog hais tias tsam kuv tus hluas nkauj paub hais tias yog kuv ua rau nws tus phooj ywg doog ntshav. Tab sis nws ho hais li ntawd ces kuv hluas nkauj ho ntseeg thiab kuv siab ho loj zog tuaj. Noj mov tag nrho kuv yuav mus kawm ntawv lawm, ces nws los peb sawv daws kuj mus kawm ntawv lawm thiab. Nws thiaj li txawm hnia kiag kuv ib pas hais tias, mus tsuag tsuag los na. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no los ua li hais peb kuj nyias kawm ntawv nyob rau nyias hoob thiab nyias chav lawm. Nyias thiaj li txawm mus kawm ntawv nyob rau nyias hoob lawm. Mus ib hnub twb yuav tsaus ntuj, lub sij hawm ntawd peb mam li rov qab los txog tsev. Lub sij hawm thaum kuv los txog, kuv tus hluas nkauj nws txawm zaum rau ntawm lub rooj, ces nws txawm hais rau kuv hais tias, koj twb kawm ntawv los lawm los? Kuv thiaj hais rau nws hais tias, aws, kuv twb los lawm os. Ua cas, yog li kuv thiaj txawm hais rau nws hais tias, ua cas koj los ntxov luaj, koj txawm siv los txog ntawm ko lawm, nej tsis tau kawm ntawv los? Nws thiaj hais tias, kawm lawm thiab, tab sis xib hwb muaj hauj lwm es xib hwb mus tsev lawm, peb thiaj li los tsev ntxov ntxov. Yog li lub sij hawm ntawd wb nyob ib pliag zoj, ces tus hluas nkauj ntawd tus phooj ywg thiaj li txawm mus kawm ntawv los. Yog li lub sij hawm ntawd kuv tus hluas nkauj thiab nws tus phooj ywg thiaj li txawm mus yuav zaub los ua hmo rau peb noj lawm. Nyob rau lub sij hawm tom qab kuv tus hluas nkauj thiab nws tus phooj ywg nkawd mus yuav zaub los ua hmo rau peb noj tag, ces kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias, kuv nkees nkees li thiab peb kawm ntawv sab sab es kuv mus pw ua ntej lawm, kuv tsis tos koj da dej, es kuv mus pw ua ntej koj mam lawv qab los. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd kuv thiaj li hais rau nws hais tias, yog koj nkees nkees ces koj kav tsij mus pw ua ntej, kuv mus da dej tag kuv mam li los. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus hluas nkauj nws txawm mus pw lawm, ces kuv mus da dej. Kuv da dej tag kuv los txog, kuv tus hluas nkauj nws tus phooj ywg tseem zaum saib ntawd nws qhov qub chaw thiab. Tus hluas nkauj ntawd ces yeej ntsia ntsoov ntsoov kuv, yog kuv los thaum twg ces nws yeej yuav los tuav kuv txhais tes. Kuv da dej los txog ntua rau ntawm tus phooj ywg ntawd lub txaj ces nws sawv tsees los khawm nkaus kuv lub duav. Nws hais rau kuv hais tias, hmo no koj tsis muab kev hlub rau kuv lawm los? Kuv thiaj hais rau nws hais tias, muab ces muab xwb tiag, kuv los yeej nco nco koj ib yam li thiab, tab sis kuv mus xauj seb koj tus phooj ywg puas tau tsaug zog tso. Kuv thiaj li mus xauj, kuv tus hluas nkauj ua li cas nws twb pw saum txaj nws tsaug tsaug zog lawm. Kuv siab loj thiab kuv xav hais tias nag hmo wb twb sib ua, kuv tus hluas nkauj twb tsis hnov, kuv muab qhov rooj kaw lawm nws twb tsis sawv, ces kav liam, hmo no kuv tsis tau kaw qhov rooj lawm. Ces nws tsaug zog lawm ces tej zaum nws yeej yuav tsaug zog ib chim nws mam li hnov. Ces kuv thiaj li ncaj nraim los mus rau tom kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg lub qhov chaw pw. Thaum kuv los txog ntua ces wb cia li sib nwj sib hni. Nyob rau thaum no kuv los kuv kub, ho tus phooj ywg los nws kub, wb yeej tsis nco qab dab tsi li lawm. Wb thiaj li txawm sib do nyob rau saum txaj, wb txawm los mus pw rau saum txaj. Thaum no wb yeej tsis rub pas coj los vov, wb ces pw ob tug liab qab ploog xwb. Kuv caij loo saum nws plab sab saud, wb sib ua npaum nkaus li qub. Nws ces yeej ntsaj tsheej suab suab hais tias zoo dhau li lawm, cas kuv cas yuav txawj ua zoo rau nws nyob tag npaum li. Ces kuv nrog nws pw los ua cas hnov zoo nyob kawg nkaus li. Kuv los kuv yeej ntsaj tsheej suab suab rau tus phooj ywg no thiab. Ces ntshe kuv tus hluas nkauj pw pw mob mob duav, nws pw tsaug tsis tau zog, nws sawv los tseem tsis pom kuv. Ces nws txawm sawv los txog rau tom tus phooj ywg lub txaj, Ces thaum no wb tab tom sib khaws rau saum txaj, kuv muab nws nuj nws hnia nws tej caj pas, kuv muab nws npuav nws tej me caj pas ces nws hais rau kuv hais tias, Ab, koj txhob hnia hnia kuv qhov ntawm ko mob mob, koj txhob ntxais ntxais kuv tej me caj pas ntawm koj, kuv caj pas doog doog tshav ces koj tus hluas nkauj paub, koj tus hluas nkauj paub. Nws noog noog ces kuv tsis pom qab qhia nws li cas, ib tsam nws hais tias yog wb sib ua es kuv ntxais xwb. Koj yuav ntxais tau kawg tab sis koj ntxais tej qho kom tsis txhob pom. Yog koj ntxais ntawm caj dab ko ces kuv tus phooj ywg yuav pom, nws yuav paub hais tias yog koj ua rau kuv mob. Nws txawm hais li no rau kuv ces kuv txawm hais rau nws hais tias ua li mas ces kuv mam li tsis ntxais lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces wb tsis nco qab dab tsi li lawm. Tos nco wb hnov xwb ces kuv tus hluas nkauj nws twb qw ib suab nrov nrov thiab nws quaj tu siab heev li. Lub sij hawm ntawd kuv mam li mus tshawb tsuag tsuag kuv lub ris lug coj los hnov. Kuv tus hluas nkauj qw tib suab ntawd xwb ces chim nws siab heev li. Kuv tus hluas nkauj chim heev nws thiaj li txawm vau hlo mus tsoo rau tim lub niag rooj uas kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg saib saib ntawd, ces nws cia li tsoo muag tam sim ntawd lawm. Ces ho tsoo lub niag rooj thiab tsoo nws taub hau, ces ua li hais tsoo nws taub hau to ib qho lawm thiab. Yog li kuv mam li hnav khaub ncaws tsuag tsuag ces kuv mam li mus tsa nws, mam li mus tsa nws, nws twb tsis hnov lawm. Thaum no mam li coj nws mus rau tim tsev kho mob, ces ua li hais thaum no nws los mob siab thiab kuj raug nws mob ces nws chim chim kawg nkaus li. Nyob rau thaum no cov kws kho mob lawv thiaj li txawm tau muab nws qhov nqaij to ntawd ntxuav thiab muab ntxiv rau, ces ib me pliag nws kuj xeev rov qab los lawm. Ces nyob rau lub sij hawm thaum nws xeev los ces xyov yog nws tsoo taub hau es ua rau nws tsis nco qab lawm los xyov yog nws chim siab dhau lawm es nws txhob txwm ua. Nws ua ib tug neeg chim chim zoo nkaus li tsis nco qab dab tsi, ua tus neeg zoo nkaus li tes toob tsawv ho tsis paub dab tsi. Thaum nws tsim los txog, nws chim chim tag zog li. Nyob rau thaum ntawd ces nws chim thiab tu siab rau kuv heev li. Yog li ntawd kuv thiaj li coj nws rov qab los rau tim peb qhov chaw nyob uas yog peb hoob tim no, thiab nws tus phooj ywg los kuj tseem rov qab los thiab, rau qhov wb ob leeg yog tus ua rau nws mob siab thiab ua rau nws raug mob. Yog li ntawd nyob tau sij hawm dhau los li ob peb hnub tom qab no ces ua li hais nws yeej chim chim thiab tu tu siab rau wb kawg nkaus li, tab sis kuv kuj thov thov nws thiab kuv kuj ntxias ntxias nws. Yog li ntawd nws kuj zoo siab rau kuv, tab sis ua li hais nws chim chim rau nws tus phooj ywg kawg li thiab, ces nws tus phooj ywg thiab nws nkawd thiaj li txawm tau sib faib chaw nyob los yog nws tus phooj ywg thiaj li txawm ua ib siab tsis nrog nws nyob, nws thiaj li mus tawm tsev mus nrog lwm tus phooj ywg nyob ib hoob lawm. Ces lub sij hawm dhau los kuv tus hluas nkauj thiab kuv wb peb kuj kawm ntawv tag nyob rau xyoo ntawd. Yog li wb thiaj li txawm tau sib yuav thaum wb kawm tag. Ces lub sij hawm thaum wb kawm tag los ntawd wb kuj los sib yuav lawm. Wb los sib yuav tas ces ua li hais wb los kuj los nrhiav tau hauj lwm ua lawm thiab. Ho nyob rau ntawm tus hluas nkauj tus phooj ywg los kuj hnov hais tias nws mus nrhiav tau hauj lwm ua lawm. Yog li ntawd nyob rau ntawm kuv zaj dab neeg los yog zaj dab neeg no kuj muab tham muab piav los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog sawv daws yuav tsis xav li cas rau kuv tus tham thiab. Yog li nyob rau ntawm zaj neej neeg los yog txoj kev tshwm sim uas tus txiv ntxawm no tau muab tuaj, kuv kuj muab tham muab piav los xaus li no xwb. Peb mam li sib ntsib nyob rau lwm lub caij lwm lub nyoog.